Kaamera käib. See juhtus 5 aastat tagasi. Ma töötasin mainekas riigiasutuses kõrge koha peal. Ennem kui ma 65 täis sain, käisid mingisugused jutud ja siis osakonna juhataja tuli minuga rääkima. Aga ma olin juba varem rääkinud, et küllap ma ikka 65-aastaselt sinna pensionile lähen. Aga see oli niimoodi suusoojaks öeldud. Ma siis tegelikult seda ei mõelnud ju. Aga hiljem ma sain aru, et see oli viga. Pärast sellist juttu sa ei saa ju ennast enam kaitsta. Tegelikult, kui sul on töö, ega sa siis ei mõtle, mis tunne on olla ilma tööta. Nii, osakonna juhataja tuli minu juurde ja küsis, et kas sa nüüd lahkuksid? Ma olin täiesti šokis. Ma ütlesin, et ma mõtlen. Või et kas keegi teine ei taha siis minna või? No see juhtus siis 5 aastat tagasi. Aga tegelikult minu pensioniseisus algas juba 60-aastaselt. Siis ei toimunud mul tööl enam mitte mingisugust edasiminekut, pigem tagasiminek, ma mõtlen karjääri suhtes. Nimelt meil 2 suurt osakonda ühendati, kõik struktuurid mängiti segamini. Ma töötasin varem osakonna juhatajana ja ma läksin küsima, et kas ma selles uues struktuuris ka saan osakonna juhataja tööd. Mis sa peast oled segi või? Mulle öeldi, et meil on poisse jalaga segada. Ainukene, mida me saame pakkuda, on kantselei juhataja töö. No, nii oligi. Selle kantselei juhataja töö suhtes ka küsis siis osakonna juhataja, et kas sa nüüd annad ise lahkumisavalduse või koondame. Nii segaduses, et ma lasin ennast koondada. Pärast koondamist ma sattusin südamerütmi häirega haiglasse. Ma olin täiesti elust maas. Ma ei jaksanud enam kõndidagi, mul ei olnud üldse mitte mingisugust, mul ei olnud enam jõudu, ma ei jaksanud ollagi. Ma siis vaatasin tööturgu, uurisin ja siis nägin, et ei, minusugusele vana inimesele küll ei ole enam mitte mingisugust tööd. Mitte keegi ei taha mulle enam tööd anda. Vahel ma mõtlen, et mis siis ikka oleks olnud, kui ma oleksin kogu jõu kokku võtnud ja vaidlustanud tookord. Võib-olla ma oleksin hoopis teises kohas. Võib-olla.